Esosoola i la tanaxa sɔsɔm, halɩ nɛ ɛcaŋ ɛha ɛ-pɩɣa kpam lɛ se patɩnɩ mba paatɩŋa tɔm ndʋ pataasɩ, ama pehikiɣ wezuu ŋgʋ kɩɩtɛŋdɔ. Pɩtakasɩ yɩlaa tɔm ŋgʋ kʋtɔɔ-kɛ sotila ɛ-pɩɣa, ama pa-ñʋʋ yabʋ-tʋ-kɛ. Saŋa yɩlaa mba patɩŋa yesudɔ pɛtɛwɛ yɩlaa eyisi eyisi yaɣa. Laabaan na liɣti taa-kɛ pɛkɛsɩ ɛzɩma yesu tɩŋlaa calɩ yesu sɛʋ nɛ tɩpasʋʋ-tɔ. Laabaalɩnaa ŋmaalaa kɛsa pɔtɔm-kɛ nɛ tɩfaɣnɩ tɩmaɣ pɩcɔ pɩcɔ. Ɛlɛ luku laabaalɩ taa-kɛ sinimaa lataa tɩŋaa nɛ pala sinimaa nɛ. Mayulu Teofiilo, mbi pɩlabɩ tɩhɛkʋ taa tɔgɔ maŋmawa nɛ mɛkɛsɩɣ-ŋ ɛsɩna pɩtɩŋa tɩma tɔ. Malabɩ mbʋ se ŋcɛkɩnɩ sɩɣsɩm weyi ŋmʋwa tɔ ɛtambana. Sa weyi Sesaa Akusi tɔkaɣ kowulaɣ kɛ lom tɔ, Helɔɔdɩ sɔsɔ nɔ tɔkaɣ kowulaɣ kɛ Yuda. Mbʋ esotila ɛsɔtaa tilu kɛ Galilee tɛtʋ taa ɛcɛtɩ ndɩ paya se Nazarɛɛtɩ tɔ tɩ-taa kɛ pɛlʋ weyi ɛtayɩnda apalʋ nɛ payaa-ɩ se malɩ tɔ ekiŋ. Malɩ taaña mbʋ tɔ pɛɛlɛ kɛ Ɛsɔ lapaŋ. Ŋkala teu na nlʋlʋ apalʋ pɩyaɣa na nhakra hɩtɛsɩ Yesu. Ɛsɩnaɣ wɩla mbʋ adayɩnda apalʋ. Feesugu naŋ tʋ ketina ñatɔ kʋtɔɔ kɛ pɩyaɣa ŋka ŋkalʋlʋ tɔ. Paa kɛsɛ Ɛsɔ pɩyalʋ kɛkɛ wʋlaɣ kaatɛ. Mbʋ malɩ pula Yudee ɛcɛtɩ natʋlʋ tɩ-taa kɛ ɛtɛɛtʋ Elizabɛɛtɩ tɛ ɛlɛ ɛhaɣ hɔtʋ tɔ nɛ Ɛsɔ piti toma. Elizabeth! Malɩ, tɛɛtʋ malɩ. Ukola kʋpantʋ ka ala tɩna taa kɛ. Ukola kʋpantʋ kɛ ñataa pɩyaɣtɩ tɔ. Mpitɔ saa weyi ŋsɛɛ ŋkpakpaatɔ. Ɛlɛ na mataa pɩyaɣa yɔkʋna la ŋhʋlʋm lɛ. Masamata jaagato mataa. Malaŋ la hʋlʋm na ma Ɛsɔ weyi ka ma waasʋlʋ tɔ. Saŋa waalɛ yɩlaa tɩna ka yaam leleŋ nɩɩlʋ. Hey, Nazarɛti yɩlaa eni yo. Wulaɣ sɔsɔ akusi se pa helime se paakala Galilee na Yuda pɩyɩlaa. Pɩkpaɣʋ apalaa na alaa na piya tɔ. Paa weyi ɩmɩlɩ ɛcɛtɩ kʋlʋlɛ taa na pakala yoo. Mbʋ malɩ nɛ ɛpaalʋ Yosɛɛfʋ popula Bɛtlɛhɛm kɛ Yuda tɛtʋ taa se pakala-wɛ. Ama petehiki londi kɛ mʋlaa kuturugu taa ɛlɛ nɛ popolo nɛ pasʋ naaŋ tʋsʋlɛ. Tiikilaa kɛwɛ ɛcɛtɩ ntɛ tɩtawa taa nɛ pefeŋi pakalakɩŋ kɛ ahoo. Tɩnaɣ ɛsɔtaa ti lole patɔɔ kɛ kpakpa nɛ kɔkɔ na patɔɔ. Palamba waasʋlʋ kɛ saŋkɛ tafiti ɛcɛtɩ taa weyi ɩkɛ taca Kilisitu tɔ. Mbʋ tiikilaa polo kpakpa na pana ahʋlʋm na pahɩɩsɛyɩ tɔlɔ tʋtɔɣlɛ. Mbɛ pacaalɩ na waasʋlʋ weyi pɛɛlʋ malɩ lʋlaa tɔ ɛlaapaalʋ kʋpaŋ kpaalʋ. Pɩyaɣ lʋk yabʋ sika ɛlɛ na pɩtalɩ pɛlʋgʋ. Mbʋ paha kɛɣɛ hɩtɛsɩ Yesu. Ɛnʋ Yosɛf na malɩ popona kɛɣɛ Yerusalɛm se pahʋlʋ kɛɣɛ Ɛsɔ. Abalʋ nɔkɔlʋ ɛkɛwɛ Ɛsɔ tɩsɛlɛ taa na payaa-kɛ se Simeɔɔ. Ɛtɩŋa tambana Ɛsɔ Feezu kehelɛ se ɛkana Ɛsɔ kʋlʋsʋ na pʋcɔ ɛsɩ. Nono tacha yili nya tımle tuma na maten he sosin helam to. Mbuto manawo wasulu na mesipule. Eso lesna pia kana pia lensta. Isososo ekhuluma kubantu. Wadu ebe demakota sinsi eswa kasiwa etom da to labo. Ene pa kulu Yerusalem ne pa mali Nazareth. Yesu lopi sisika na nona nale. Elene Yusefu na mali pupune Yerusalem ke teo achima. Mbu Yesu sala Yerusalem enyima te chek na mbu ne pelepekpe. Mbu Yesu nyima mla Yerusalem ke peko. Elene pa maganai ke yakutusi nyunkule ne chaka sosa ne sigasla pe yakuta. Ele pianga ko poso nantara tom kampo. Nasalet kelina ti huwasi tangato hai ito ino sulu. Mpapa ne kra Yesu tomto plabo pitike. Hai ma bian la ba tombu sue. Mana nya ja talanga wakla ga na te pegn. E da ga mu pega. E da da ma ja to me ga ma pas na. Mbu Yesu tanga enyima na pamal Nazareth na epeke na elmase toke na sona yila pa chake tom. Wulaw tibe ka wulaw pes na nona ka kpasi ta Ponce Pilate ka kena Yuda wulaw ne Helot na ke Galile wulaw ana na Kaife pa ke kotra sosa ele eston koma Yohan ta ke ulate ta na echok yatan pote ta ne palre se ila elase no posowre esolum ne so hisepe sato e hatana esato posoma esolum ne so hiseme sato. Pangmawa mbugo eso ku yogo tutu telesolo esai taklata si. Nogolu yogo tgana ntere wala teteta si. Patane tacha mpao. Ekwale empaisi na sisisi. Esulu kotalo mung tana. Eyoko pong tana na puteti. Pasisi mpango kekentna na pakulupetna na pai pai. Yelatna kana esonyugo yabo. Wetala. El tum bitala to. Ike akala piake. Wan chasetla. El tum bitala to. Ye ngwena togo na ke. Nale. Pasa wei efena. Te pata pata to. Ye ngwena togona. Pasa na nha. Taja. Na lambu mulata se. Wetala. Eta mu na pete esina pase wato. Na dase. Ntigi ntasoto. Eta leke nogolo puluna tung. Pojo eta su nogolo ke tom. Melanga ehena mukufelogo. Eltu nyagale Messi. Lom ke makwa na mosogme. Ama we e kalam tungdo e koko mawale. Matatala si mehede entangbala misi mama. Fisu nangto na koko ke e kakwa na esome. E kafape na loto na e katsu petana e buda. Mbogiso fesu nang to tiwa isto ese alugu kokholom. Elena piyotna esotase. Nyale mulute pira malang le henang sosom ketokata. Yesu chalo etemleto epis kawesi hiuna noa. Elena yatan potato ne fesu nang tutung haitake. El ne fesu nang tu punai ulate ta ne lo mase kieng nile. Kieng neta eta to plo. Mbo eloro toma Yesu se. Yen ke sopiaga yotna plat ne tpstona. Pagma wase patona digege yulga hikne wesu amane sotom tnaga. Mbo eloro pone Yesu ke timbi pakla kolgoto ne khole andrunya ko ulastna. Ma hang butung na bitilit na tapay bay. Mening take patwa patna manoka mahawi masolato. Ye nkahindama atanen sem nkpa patna. Pagma wa esotom dase nkase nya chanye soke. Ne tige tumle kankala. Mbo eloro punai Yerusalem ne pase esot sele sosole kyum nokota. Ye nke sopia kuluna ngmate mpito bangma wasotom tase eketeli isota tilla na papas nung tiu pa tiling pirinta ke tiu to ba na pata ko na plena trit chung. Pagma wase nka magasita janye so senna. Mbo Yesu pole Nasalete timbi pi woto. Alafia we. Alafia. Otabaki ya kuhe so wule ene Yesu so yuda yima to kutile ese ete lakto. Mbo Tomase e kala wo e so yulo Ezeyi taklata. Taja fi sunang tuwa mawalake. Ne lesam se mehi lapal kupangke kunyontuna. Itilam se mehi salkat nake pehet utom na mehi yuluma ke pese kulutom. Na mawasem papa muluto. Na mehi ilake penang kata jaka wasto ke kontetom. E autre teo. Tom di bang ma wane ni to sangan det laba. Tom te laba sang ya. Mesi tike pasana ne la tom te. Sena te nyina. Sika fei ka tukumi tulese. Fetu fenya tele. Hali ka yogdum to tosi la nyama ma nya chate ta chinaga mbin la paka bunna unna tnito tambana to pa nyina so yul ka pulgo mama e chate ta. Tõnd tẽnega Yesu xʋl naase e ka mesi weta tsa la saa na e tilse e was yɩla tɔ. Yuda mamba pata moe se ka mesi. La ne Petru wisi pilsi. Ama Yesu fagna samata ne te nyongo. Mbo e pula Kapunahum e cheteke kaleta. Lum nyima ke lekna e segle nyima teto. Ena ila hatinin ke tiwke mesi kondese e fituwa makolo mpe. Yana ko kale. A teu ta ja. Simon ma chak nyak pel kota. Suwe so. A e je ke kele ya. Sersutu, sersutu. Sersutu. Yesu, sersutu. Yakunda kula yila na le ponne so te sele ke so sewo na lelo ke so sewo nyoto na lelo ke lambu mulo mboy so sewo nyoto singa gbenga na selmase haye so maseng mbuto mafesi lela pakeng mila na sa na wasankal na ke patna maseng mbuto mafesi lambu mulene tom na ala ma hoko no ma kelng ma wena otna holong nanwa ama lambu mulu singa gbenga ke na nyuko so fe pa picho picho ne kwalang le ne yoto sese hai so nyini sa ma ma petotle tambana to lambu mulu ne ne so patana ke ama so ne so se u nyuko patatani mbuto wi hong ete pa ti si ke to fe na wi e pasa ete pa ko se nyuko tu si nya kwelo na mpone lumang ta elene tumu puling ne puti na ka sosom. Hai ta cha te tam weu ka ahot na te ta hige bolobo. Aman tamasa matato apeto ma puluga lum ta sage Yohane. Sage, Yohane, ama pelu ne kona, e pa suna to, e bola. E beso, tening to ga ke. Mana? Mana? Tacha ta putnam Buddha make esau ke Sonde ta lang Buddha ila ken ka pa gi tina tle. Ego making na eni ne higwesu epe ke tacha ke watwe e weto e ya i watwe e putna meto. Esao e lo empao na tetela tu na lo el marse ne mle tacha wi e wena e pototleto e king e hulgo sulu ke sosom ke mlanga ka holome ne hese. Yesu, Yesu, ma wiki na was ma biya gbamle. Hay ta ja sulu, besi na nona na la biya ke. Kasi sulu hay ko te. Yaliu tok nyate. Yesu, nya pelia spa. Ta chosa te cha gi yim to to me. Ai talala. Te nyata te ka wena kate. Eta wimbo kata sise katogutoga. Piaga kule. Ekele ka tona isuti yo o fese no le nyete. Walke isunna wala mbu mul nolo pa ya ese Mathieu Levi ne chapu de tumule. Ya tengam Mbu Yesu pa pula na ko toke e so surmo ne chatna a hutna. Pefemene ya etangla ne lesapata ne hawa hitese tilla. Simon ke hawa hitese Pierre. Ne Simon niu Andre. Na Sake. Ne Yohane. Ne Filipo. Na Barthélemy. Na Matthieu. Na Thomas. Na Alife Pialu Sake. Na Simon wepo chusa se Zelote to. Na Sake Pialu Yutase. Na Yutase Eskaleu e Kolomototo. Pɩyõn tɩ na n yʋ la mɩ tɩ ne sota gewlga. Nog noor yõg tɩ na n yʋ la ɛ ka hag teo. Noor noor wi la n yʋ la ɛ tẽng y wong. Yɩla ka kismɛ na pa footmɛ na pa tʋʋmɛ ɛ ka yũ la kɛ n bɩ tɔ ma tɔ ka pa yak mɛga sãa kɛ n bʋ mɛ. N bʋɩ ne pʋ-kõma ɛ paa ne yaoole. M ka sɩg ka tɔ sõsõm kɛ sota kɛ n bʋg pa chaana ka chaoosga ɛ sok yog tɩ tɛls la. Kolom, naale, toso, ligiti, kakwasi. Patinande. Ha, sina patinande ye. Ligiti nyima moto mwe wa yoke. Edema muleleng to. Ijai woni lide e fere nyo. Moto mwe wa yo no no wung la me. E ka salm ne wi. Ye la tna sang me moto mwe wa yo ke. Mbo pa jana kalapa e soku yo tutu tel slabo potna. Matom ni la me majase e sol mukulun duna. Ela ko pantu ke mukisla. E sol mutula. E slum na mukunyon tula to. Ye nolum mapanyal pasato. Kesi lengane mang. Ye nolu leka nyakpa ikola ta gisne nya chapa ke chelgo. Ye we islamang hai. Ye nolu pa nyapolopo. Ta bosi se kelangwe. Ela lela ke mbi e chak sepele palameto. Ye mbapa sola meto petike ke echa. Ele pepe toke etanga seto. Mbwa sa solo mbapa sola weto. Ye mukupandu la tatike ke lakte. Ele pepe toke etanga seto. Mbro asa lake. Itukne susule. Hale e yote nei. Achalo. Ai. Esol mukulunduna. Nela wa kupando. E hage eta tele pulupo. Ele ka wena kasi ya sosonga. Mbuto e pose sososo piege. Esola ko kupandu ka kupamana sage tam. Ela ko kupando. E simicha nala ko kupando to. Yesu asuto. Eta hona ele pa ka hona me. Eta kulela tom. Ele pa ka kumunyunto. Ejetma. Na pa che mama. Hai Yesu ro tombao. E hage na ba hametoto. Mbuto mama slage pa masna me. Yulum poso ne ho yulum na. Ai patna pa hutu po tage. Bebe doga nya na gi nyilim ke nya tondle sleta na nna ke nya sleta tao. Hai ta ja ti kuto. Ta ja nya ta tage. Nya to we lang na musito e ni lelenga. Ni leleng ni man dem papa ni ke sotom na pamuto. Ma cha ma nya palene. Ngoko se enrle ta ja mesi. Mbro e se o nyoto Simon ya yiske tro. Elle ne yesu pul ne tro. Ye mele ne ka su yo. Ene wa. Ete. Ye mbe ba ja ti se. Aluni koma uri. Matanise. Yedambana abaline ekekese yilo ekanyima luwe itugu neto. Ekanyima ise ekesauke tepata. Simon manyima lu negtiuge. Masek ngesonoglo. Abala na ale ka wena kamas pa felre. Lelu felre teke sosom lelu ka magana. Patna pa wi pak ma felgo. Elena eke banale. Awe kakal ne solo. Mahose padawe ilide to wa sosom to. Mhodeu. Na walwe ne. Masunya teto nda hamlum se makoma no he. E salam ga eplama no he to na e he nyose. Nda walum matapunya teto. Eta hesma no he walo ke papicho. Nda sala manyo ta ke numera. Tulaluke eplama no he to. Mahelu messe. Solungwe e wena to pohologe se pakepa e sato. Ama ye pakepa we ke picho. Picho e solo toto. Pakepang ye sato. Nani wasang tena heso. Yesu palga Yesu kula la palko pang ena etibla na nona nale na lampa ekuluwa paloga na pananyoto. Ese male Madeleine we na ulo hilota tamle tu chusa alosane na Suzanne. Kalile kofune hilota katua salga ke lum solu Yohane mputo Yohane kisase eta kwa etalo alo tao tala na ngi ketana no ele betena seto ndepum peke lelu nolo e pya pamleke yesuna lelu ene elene ton la pepe totle na ekpa patle na etose efevu nya fe na nkole elena seto kole elena tacha Yesu kele ito. Ebo se nyatonke Yohane katomase nkong. Ya tetang nokol toto. Taja. Taja. Yohana se te posen se nyali we ni pi we se ka koto. Ya te tang no lo tuti. E kesi Yohane gambi nato. Yuluma naki. Kakala stong. Liling nilunde we inani ele matoto. Basung mana? Pak maholang nak nono. Aha, mana Yesu? Wula tli lupula tutu. Mbumu tutu na lena huta mbao dana yila felia no he. Elena sumasiti sutosie. Lena ne huta peta. Pinyo wele na awole mbuto nikafeto poto. Mbole na huta sowata. Na muhu na sowa patamse. Na sowa kuye. La na huta teto kupandu ta. Na nyo na pi na lulu pi. Ke sosom sosom. Taja, pibitoken yogdina samana tua. Pakula isoke wula tom kungweso tutone enana misiple. Ama patukale lake atua ke se panyine patana. Na pani pata chekna. Itulinde to huendo. Pe kututunande esotom. Na huda mbao tatole mbapaneke. Ama elo kong na ele setre pata se pata mote na piyawe na pehes na panileleng. Pe na huda pe tatole mbapamo esotom na lang hulumle. Ama patakalila la saga patokrote wahala kako elena palotong. Na huda sawata tole mbapaneke sotom. Ama aten rese na weno na wesule linke papasrana. Pele papi e peke. Teto kupantu takutolente yila mbapa mwa esotom na patokrote patana palaktuto. Pa kandle na palulu pi kupana. Pa muso futla na papa toko ya pa mwesi tili ai tisika toka paseke sokoko ena tiata solatna patna mbipu mela to pi na puto ti keke pi kulumu ka te nyimtna to ti yelele ela lakal na maneo mbuda we wena to pa sose ama we fe na sosom to pa leki ipiki ma we e wena to taja nyatonu nyene wanta wanna patangang pacha panang matuna mani wanta esotom ni latna na tutokla Ke yakuna kuli Yesu na etengla papapo ilota ni Yesu towose tetese kuting lengko. Potong no puti lena Yesu tu. Taja! Yesu! Katna tasagi! Lumluguto! Lumtakuto! Taja! Wasuto! Hey, na yongeye! Mata dem na wile. Mbo petesa na pale katala tetu nti tinyina kalilumdo. Yesu, so Sofiano. Wentun chagnam. Mawignam. Ta tumwala. Bayang suwe. Kupong. Tuignam. Ta pe petutu. Lumang po ta. Yele natusu afanakal kukul ne kul kuta. Hey! Emily! Emily! Isang! Isang! Mbo alora le yulini ta na paso afana. Emily! Emily! Lijriyo! Hamatunga! Teyo! Tengastu! Te! Litijina! Matang patumbi mbuguta. Yelena matang malinyate nang helim bi sola pangto. Mbo Yesu ne tengla pupula Betsaida echate. Sama cek nampila na patung we. Walke pie Tomase. Taja, hili ila panasipegwe. Tono wana bubulo ajelista. Ajajagunde. Nabata ku tona tsole. Profejine. Mi jana samai no kuto. Kakala saka kwase na tina nara dike wenna. Taja sot seng tiuke nyatun na putna leso to na na tetuta. Piti tumlaka. Sondo. Sama tong semeke awe. Ila tong senyalalum solo Yohane. Lela tong toto senyale Eli. Lela si hatulong ta saila ta nolo. Femnesta ta. Na mese mudong semeke awe. Nke so mesike. Eta helu nol sepolo. Yʋl pɩyagmã maa tog ko-yõng na pa lom, pa tʋm sẽmda, amma maa fe ku ya ku toso yõk wule. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Mata we katang namile. Taja. Matang ya amele yele mopol mese manyma na picho. Ye yulu lunga se halga ele ne sẽng ne yẽneg e tamo ne soka wulga. Ye wee kya se tẽngem põn tɩ yele tɩ tõm foo pa wee e segle sẽm te sika ne tẽngem. Ye wee pɛɛkg e weesgu e tẽng na sɩbgɛ. Amma wee la pa ɛtra wusga matɔ bɩ ya bɩ. Ye si yul hika pʋtna ele ne l sagle e wa we. Ye yul sɩpa fɛɛlɛ kɛ manẽ matɔm ta tɔ. Yʋl pɩyagmã maas fɛɛlɛ kɛ saa wee maa kɔn na ma teeli. Na ma kyaa na ma sota tilla pa teeli tɔ. Tãmba ne kɛ yoo. Mata pagã la kanna e soka wulg na pa sɩlɛ ele na pɩ pa se. From its N bʋg Yesu pagã Yohan na saake na Pɩyɛɛ na pa kpa pʋgtɔkɛ y so-sɛo. E sẽlmgã ele na y sẽn taa lags wɛɛto na y wʋnd tɩ xʋlme na tɩ tɩ kokɔ. Ele na e so yɩla Moyis na Eli pa le ne pe tɩ kokɔ na e na pa yɔgtge. E solg yũnto kɛ n ka la. N ka sɩ Yerusalem daa. Moyis na Eli pe tɛɛkgã na Pɩyɛɛr se. Taja. Tɩ wa kĩna tɩ b tɩbga. Tɩ y sug cega ko-toso. Yãga kolem tɩ lɛ. E yɔgtga ele na e sõmẽ tɩ take na sõgend tɩ kpa e tẽng la na pa yɔgd na e so-taa se. Ma pɩɩga n ka malsa a toglɛ e neenɛ kɛ. Taja, taja. La sulu nyina mapialo. La sulu, la sulu wasi. Etige ke mawana hai. Ma wile nyateng la se palo elo. Ama pata pase. Lang kwe sẽng yɩla na a saga so-saamɛ. Kɩyɛng y sẽnega maa tɔm n kõ yõng ye. Kõ-nam yãb yalo. Kolotogo esesew esi Yohane hula etenglado. Eselmogse. Ta wi we sotato. Nya hite we tenang. To nya ke wulaga. Nya lu nyun te la te kine si sota. Ha to pa ifim linte to tonaga. Che to ta te pendle. Esi ta che ko ta ta palam pa pa pendre na ta to. Ta yele na to so masoda. Le se to e sa ning da. Eslame na ba hame epeki ne ka higi ema na ba tulme no no mbudo salmul higna na pekul higna toto elena patulum babambak no no to. Yen ka cha na nyap ya salmung tinde elen kela kratum yawe ya ya tele nha ka pike kana asame ye me nyima ko pandu labu ke mupia eleta ja we we sotato e ka ha ifisu nangdo kempa pasalm rito ma helme eta nrse mutotomse etokwe ya mutotomse ekatakwe mbuto wi sugute ko tom na yolokla wondu enyin na katakatang ituki e kon pujokping fe tenyekle fe ele esochalri na mutakal katakatang ti yam yam. Pa yolokan sesna e ka so se trwena ye e pasro sikbetile bebe toke ko matna lente enyin na nyeto na tapeo te la katamle na tle ele wula o salmone eligte wondu na titeli eta hangnate na yeso pasre na nyeto ntitu wasanga na kele sunto to feito e ka su mere wondu na pokalambo mutatem tatose la na tatatem sosi mutuna e katalesi so aple e kato poku nesese pesetna nampulen sing tenguda na pi lampo kwakwa. Ipuna yuluka tamke sat take we kalamputo etomwe wayo pakala deu sepatu puntuluku teke plena papeti tinguta nampi eka tusipia sikwe sneto esoke ula wesi we kaweke si yulukpa ko chole plena itu etale tato tunyoke lena tapitro soso halna suma sututanake kuto Tin yoga to mane ke pata. Bebe to ga nyana lambu mula tetelata etogna enyoge. Ala fia nyima e pekre feta kutonduna pekre na. Patra yila kupama ke maya sepa lagse. Ama saga ke. Nyima soko ula tom kupanto kes tu teu toto. Kalikiya nyatanya. Mja langle hewe se ha mere ke ula. E pete mu wena otna na e hakunyantuna. E wena yanta sin sisi tengdo. E ka mu wena ke sota timbu puka wakalto. Melo ka tala hatu tna. Pijo puka ka wakle. Mbido timbu mu wena weto mu howe wetna. Alunya sanganya usaset na wang. Enyene, why? Pititim naga, pitiga, why? Hai, masayang, taja, isa. Mana kang si, taja eso esenang. Tumne goyang wana tusuke, nsoke, kwa kuyang ni ta, na pawas me. Puta we ko hesu ule. Mina fugina me. Mata we ka heti ekpanga ya enau ke ku hesu ule se etorku ne nyolum. Abraham lulutu we Satan ko kla hatu pisi blefe hiuto. Pata wai ku ya ku hesu ule. Chacha kupang. Pala wina mehiki wesu tam nyonko. Nyam kupang suwe. Esopa si kupang fei tili. Nyima eso seose. Tala wasankalto. Ta kuyolo ta yogoto papato ke nogolo to. Senya cha na nyatu nina we. Hatu mapichatu ta matunga eso kingi ni tinaga. Ama pokasa nkulum tutikeke. Peti nyawena unantala langla. Elenka higi wenao. Elena ntangam. Tawa tatla ke. Duti we. We wenda ke kate se paso isuke ulagda ke. Pukla ligde tuke ekale se so isuke ulaga. Halab la pasana ke yuyu se suna punyala po. Yembo awobiya. Mbi yulu pisato esona ka we plep lapse. Loro iso ke ulang ke kawei. Eso ke ulang ena esendo ke papijo. Yulo ka tose enyene nkalo ya nkale. Mbuto eso ke ulang we mutake. Watu nolo e kanyele teo se na yulo piyama makuyako. Ama e kanako. Esi teo nyugo tna kane hal na pokalsna lenkato mboma kuya kukala yo. Ama buweke se krana yila panene palom na picho. Esoto nuna tetu kasali ama esoto mta plesi gbete ka hesi papu cho mama. Eso yila na ula sola se panambi enake esunto na pa we. Ya paninti enike to patani. Wotela. Esoto mta we suwe susuwe nike. Solta janye sona. Nyulututna. Nyal sagatna. Na nyutungtna. Na nyahuetna. Msol nyotondle se nyate. Njoteu lambo bi wasang. Awole matondle. Pata yola pane yo. Na se sa ile se. Mbo apal nogol lina Yerusalem na ebugi yeluko. Ndena mela le to. Na ba luti e wundu na ban nati ne jesum. Mbo kotulo tengna tena na emagna mbo elene echola na ete. Elene le fitu nogolo na magna mbo toto na ele echola imbau na ete nyongo. Ama samali to molo nogolo na tonga mbau ne emagna kutondu kambo elena putotle kwai. Ne kpetnai ne tu ihing dage nim na kola ne hogo. Ne chagse ekbanga do ne pune mula to sule ne pasnai. Bufimele ne ejela pasun luke ligde nyutu nale ne tose. Pasna kutondu ne yin doga betembo ma feli. Kutondini e tondle mamakele patnambo pata awile. We e wa sai teuto. Nyala kombo. Eyele na biye sikbesu ko making eta kartase. Mbaba wa mbuto e so chage. Tambaneke mahil me. Ye yulo tapase se piagal masle wa mbuto e kana e soke wula. We e mo piar kanera mato ma e moa. Ye we e mom e moa we tlam do. Mbuto mata sikpelu kapase musoso. Nasalet tu Yesu tek nambo. Yesu. Yesu. David Bialo. Nina mabata hatla. Wonja se malangye. Machake semanaki. To nyine nyata tem wange. Manaki. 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 Yesu bukra Yerusalem elna sama sulgi patimbi na ba pos rese e khulwore yapom baw ne sirswore e sokula tom. Abalene keso iloge. Tata wasolo yam. Taja, taja, wasto, taja tseng. Taja, holotombao. Mbo yila so Yesu ka yawke taja na wasro. Lambu mul nogolo e wo yilku na baya ki sake e pe krase en na Yesu elena e patoto ne tcha. Enyini lambu mulo. Sake ti long te chao. Nyata ma so sanga yo. Matea, ahona chakna nete. Esna sage nyama Yesu. Masi maha mawana holgo ka kunyontuna na yema mula nogolo ma la te ponduke putom nikti. Kupam lambu mulla sakrana efalum be mulato. Ya boso wat ya kane ka ta ke sanga. Mbuto yule ne e ka Abraham biya to to. Yulo biya ko ma se ka yak kulebum. Eni wa. Te bu Yerusalem ka nono. Tena andi so yela ka ma wa ma to to ti yosi. Patuma sa ning dana patum. Pa wungum sosom. Pa mam picho patom ta ma to to. Pa chasam hikas na pa kum. Pugiyeng tu so ule. Ele mafe. Mbu Yesu tu etasi bu Yerusalem. Sumsinya farampa pakul kogo som. Ma helin sepa ma ila suma. Pe ma ma kulga atena awuliti. Na lafiya. Yesu pet ne Yerusalem ne lusi chate ne wit tose. Yesi sanga ngati chek ne hesom paundo amanono pung mesango. Kien ka ko wi ta nyakulundina ka kwanyato na panyalang na pepet nyakulusi. Na pa wakle nyatnat nang nang. Pa kunye pia. Na pa yol nyapet na nang nang mbuto ntanyi sawi esokoma nyakingse wasongto. Yerusalem esot sele sosole pesa tetatreke petanresna esot yarga papicho. Kakwasi, natusu, natusu mbola, li fei, wala fei, nanwa. Nanwa na kolo, nanwa na dawa, nanwa na tusu, nanwa na liti, nanwa na kakwasi, nanwa na natusu, nanwa na natusu mbola, li fei, wala fei hin, kiu, kiu na kolom, kiu na ngala, kiu na tusu. Matiaka we soti seleke ama mo posaka mwila ti chale. SMC, ekutolakin, SMC, SMC. Ila tong na frau ke eso seo ke nyugo nyima pala ta ke mputo ila nyin ri Yesu ke ulo ke. Pa helam se ila pala nyin ri pa ulo ke. Ulo ya. Pala lata na mila na tpalungulo. Tetema lela ke nau. Pa kong na pala panyinto. Na pete na pa sopo to. Puta algidime. Yila tonga etungo ke pa fim lintwe. Na palanga hene toto. Na panya na yiwulaw. Ela lakal na yo. Ye tasa choto ka me chade ta chinne. Pe mal manyong ta. Ntanyi wana tampana. Ela pues tukulu kalale tinni to. Eso seru nyurma munafiku ko sara yila pana ke Yesu toke sosomke. Elena sama sos kalile toke wutu. Nam babatom e kokrato pata pa kranai. Mbu Yesu nawa alkunyon to nogolo na eto santina nalake eso tseleta. Ko wa pikiruka. Nga hana butembo. Inyese. Aluleli ne hana na petele latna. Mbuto kitong na mbabe bisa yim dole la na kwa na pa ha. Ama aluku nyondi ne enyim tna ti jeje ke hawambo. Ke suto. Awu yugo ke lag na tmane. Awu hangumbao. Tom to to ma pos me. Eso ya ila tuna Yohane se so ke ila ke solum. Ti keswe. Yetu Thomas so tunai. E kopo so to se. Ne etamu itom suwe. Yetu Thomas ila tunai pa kulita to na pakoto. Patema patakese Yohane ke iso yulo. Te danyi pa bu jo wi tu to. Maka hel me wi tung da malak na matmato. Nolo kasona le seng na ke tale ta. Nesi tamla nyima. Mbo e to mampa u polung nyongo. Watu e petale kulu watu. Elene tili e yum ke paking. Sepanyima e kele e patete. Amapa mapa tamla tu ke teu na emali ning pede. Elene e tili yum lelo. Ama tamla nyima mapa ele toto. Napa tui napa toni ning pede. Mbo apalini itila tamla tu tu so nyang. Na tamla nyima mapi ne fetili na pa loye tale na wale. Tena tale tu Tomase mapi ake matli. Popoto fai pa nyana kera. Pia tapa tale le na tamla nyima yoto se. Taja wena utundo. Tokuina tale pasita nyindele. Taja taso yoto. Mbo babune puling da. Na pa kui. Pepe tale tu ini ekala tamla nyima mpetoto. Eka kwa asara mbere ne mna tale na ekelele la. Ihelim tom tena tu hwe. Plende mwala lo wase tu fete ukamputo. Ndete pasina ndra kite te ple. Yewe huta plende tu to ti wakle tu nang nang. Na tu huta noli e to to to. Ti yoke to poto poto. Taja, tenyamase nyaku yoto to, tenesikisa. Tenyamase mpasana to, pucho mfasa yila. Tampanaga ntenga na nsasa. Kesuto, ele pomuna siti fele lungulo soka lampu ya tita fele. Taja lalakale, tom ka banyabang. Kolum ligite nyogolo. Awe photo na hita wena kuto. Cesar! Mbute kele Cesar ke. Mbipu ke Cesar nyimdo. Ne soke mbipu ke so nyimdo. Suwe ikoge. Tewu achimak brata. Pe ke kuku somfe putu na achimake. Yesu tira Simon Pierre ne Yohane sapatarane akima. Manyela teu se matogtewa jimana picho maso wahala da. Matongse. Makata se to wahal ne etom latum mamam ka soke ulagda. Ta cha so te seng tiuke nyatun na patna. Nlesog togna na tetu ta. Emune nyo mutna te pai. Ma helg me makata sa leseng sulum nyo ke atekine hala na soke ulag ko. Ta cha so te seng tiuke nyatun na patna. Nlesog togna ke tetu te. Kaneka kene matono ngupu hameto. Eto kene eto sana mato. Kobi ne ekene no pelu go fam na chalam bupu gbe mamutoto. We kalam kol moto to mana pundu tanin kasuli nyanata. Ino piyama mas ke si eso kasi wato. We e kalam kol moto to e ke mbusuto. Pakala. Pakala. Fai puso. Esmana mana. Kestu eh dataja. Mana mana esmaya. Mana mana mana. Maya. Mata soso e pese tropiara. Na we palaka tumle to si yum. Awula soso. We pasawa keto. Ya we saketo. Ndong we pasaketo. Pujoma wa mihakuta ke si salo. Mana meti chana wahala nata. Esi macha ham ke ula todo. Matoto mahame rambutoto. Eka to ne nyoma ke ula ta ke teu. Ne cha kumle to ne hona esial kwika na nona nale. No hete kulu fei. Simon, Simon ni teu. Satan se marsri yo. E parle me se pa fakolo tu na pete pai pai ke teuto. Ele Simon maslamanya to se puta chigitin. Yem pasama nyang nka kpas nya tetu na tunau. Taja. Masolo pe wasa pa salaka salaka. Pas manang tse. Ye, mahel nka kwes tom tu se ntanyam na picho kamba uku tongkulum. Sawe matile meligde fay pulu fay to wuro ilanga. Ai, tata lang pulu. No we wena ligde ya hulu e kwa. Ye we e fena late e pete chapane ya. Makeso se, pangwa wasase asa hekuka patum ese esao. Nandi pa yorta matoto, TUC. Nyine? Taja la lento nale. Pemagana. Mbro esa seo yurun nukuta na pataran esna pa ko yesuto. Tana satan suwa yesutong lu yuta se escaleu ta ka papa. Na yuta se te ne tu yesuke sosa ningta. Elni yesule Yerusalem na ete olifuna pluke sormo. Eselme pata ko ne hudu masoda. Ligte nyigti hiuna no toke Yudas Iskaliu laba Yesu ka kormoto. Yesu kajma se patara se esse asgato elena eselme. Taja yebu mang hatunam wahala ne panambo lambi njato talamanyam. Taja maseng sosom. Mbo esota tillo leto ne titung titiu. Halna e hanga pasikalam na putusugi atrapeto. Bebe doge dugi. Ekule. Eslmi ne da hudu masoda. Yudase. Walo ga nho ngpana yolo piyamana. Kaja, kebala le ya woi. Tubai benente. Mana ke? Bebe doge e komna kpateng na lagle si mangwelo. Mana meti wene soto sele ta ketam ile takpam. Ama watu ine e kemna. Sekpetu te tung dina nyenge. Ekpai. Doggy do. Mbuyu la pune Yesu ke bidu wiu te na pa pak nai. Ina ulo tuku. Kesu tu bila tu. Ulo kawas tu. Ulo kawas tu. Ulo kawas tu. Manawai neni ne Yesu ke. Alunya matanya mi. Manawai na patong. Tani yu make. Yesu ala nunga kila kitu. Nyatoto patale luke. Aye patama. Tambana to apali nene Yesu ke pido eke Galilea tu ke. Polonte. Mata indin yoga to to si. Mbu Yesu kesa ne nyini Pierre. Elne Pierre to sinti ta ke hele tose. Ngak pe se tum tusu sentanyam na picho kambau ku. Taja, maseng sosong, lampu mang to, napakas nasi, ngaku pantu tawa to. Siapa yang taja nak, besar to, aku nyoto to, nya, mun na pana, ilan tawa keluar. Ama, я saludo. Nanya no saluda. Genda pada. Kestu aumabang kestu wi kamangdo. Isengbo. Yelempio. Pune tu hule sole. Ibolo. Mbu bono Yesu ke lum nyima ko fune e sago Pilate wei e ka kwaila pagaleto e king se pa hoknai. Kesutu nyaga leme si yima hilame e mo matom na yima posa me tom na tli e choke. Pao no no to yulup yaga ka cha tung tina to eso kong kong ta. Mputa nyaga esopiana. Make esopiaga. Etom seba. Tatna tniwa wenti yortato. Tipone Pilate. Tipone Pilate lanse. Ibolo. Mbugu popona Yesu ke lomulo ko fune e sago Pilate wei e ka ko yira pagaleto e king se pa honai. Epe ko matekile na tamenga kulane tinawa balini ne tulsi tayila. E wakle so te sele so sole ko yako. Salga wei amun nai. Tui salga. Yulinne etamna salga yo patatang. Takwa etomga eton se pata felu longulo sogalambu. Eton se engle messi. Wulo. Wulaw ya. Se nyagale yuten ma wulaw ya. Ndolambo Galilée ke jala no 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 etala generale. Galilée ya. Eke Galilée to ke. Yɩ pʋwame pʋgẽ, Helɔd ka paas n na ye, n tõg n wa Yerusalɛm daa yaa. B pʋ ne Helɔd. Nyina nyati we. M paga n yaa nyatiŋ la ye. Yela yo to san la ke petetema. La m petetem le. Wulo. Potong se wakla tayela. Ti yele e ya te wulo. Abale ne. Wulo ya. Ta ja wulo. Ima bideu. Ipone blatkin. Ele holonde. Paline eta munasem ke papujo. Papoi tibleke tiu. Elempe yele. Ka te wa jima wena. Ndi tolo to sal ka to no lo. Ti jan tole. Pala pas. Ala nanko enene. Tchale to pala pas. Nya, poi ti das. Ama poso se kisu ko so somse nka kame simte sika toge. Mbo Pilate la pa Yesu sem taklaga esi pachato na etruwa palapasi wei pachato. Pejo musung na yukule toge pa takai na hawo Yesu se pa kame. Bayang suwe. Selenu tu Simon tacha. Kon la gine. Esa tu mis. Ya sulke. Tong. Taja tiwigu ka tiwigi nyo nyo. Taja nyo. Yerusalem alame eta wim ama i wim tna mupia mbibu toto patakisi tale na alum tawsile esnagle Isasnang. Desilma nyoto. Ide. Oje, ba. Bolam. Bolam. Nona nyaburu. Bolam. Long pasu. Long. Long. Ide. No no no. No no. Machachewe patanyimbu palakto. E waselela e wasi mama. Yeke Messi wasinate. Leite sika to nan di. La to petit dem la natale. Mela nale hekutake pa kama Yesu na biyo sindi esokota ne si tu pisi pisi tato. Ina ke yulu soso tugu kola chine. Na tulu we sing akite. Ngone nyule leng. Ah, toa. No no wole ka lak na do. Pa ma waga na pa ka Yesu nyugo tose. Yute mo wulo nto. Ye nyaga yita nyima wulo. Ya nyati nyugo. Esi, nyaga, Messia, ya, nyati, na yana tu. Nse sota, taku nyonkul moga, tutoke, tale sadu tale. Yesu tosmato ke nyamalo wule. Ma hel ngse. Sanga ma manang te so. Esote. Sai ne pe ke elim siku na sepeto nyala hal ne plu. Sot sele ta pogo faga ko ta ke kyale. Macha. Nyaning ta ke Matroy Malsara. Yola nyɔgto nawa putnambi plapato na esaiso na etose. Masameso mbuto apalwene ekesake. Almatetu Yosefo ekake kupange mpepe kutrana kutuso sow ama elangla ta henako. Pilate hainose ekpa Yesu ne piplao ta na pikyo ki akuheso kyale. Holoto sulu taja sotoke tatango. Etera teu yo ele long ke go e susuwa. Mbuk ya kutusi nyungu wule ala leta lang tetu hulu na patoka nim na tulalu wei pacha pasal sototo. Mbo ala banase pelau pele kula pasuwele patamana soto. Pepe toga Pedro gwesuto ke stata ifema efechina itosen ti ke helema sa we e ke we kalile tosi patum asara ninta pa kam te sikato na mefe ke yang to so wule. Sowa elan de magana soto fay Swe soto fay ya na abara na lele pate kokoke isi ilm na patosi ebe we soto kestata tambam emutatom emutatom Tinawade ibolo bulawa kpataka taja femaga. Simon Pierre mutotom. Yesu lewa e fala nale to na pamal na lang hulmle kele la king. Ka chali. Sẽm tar ketame bãmb n lɩ wa chimg tao. Tɩ ta yẽ me saa wei tɩ sulaadɔ d ka kalase tog tɩ yẽma ye. E maïsita, e pote la papiti tom. Ah, oh. Ese hes langle. Mata pasa suwe. Ne lagi sike ka mata suwe. Enyene mano hene maning. Ma mama ke tukpim. Etuk nam nena. Mbuto hwe fe nantu ya mwesi ma wenato. Ndro ma kesa ma sawe ma wemukinka teto. Tatanan dipa kesa matom ke mwesi ne soku yoto telsla na yundu tato tiyuske. Pangma wase. Mesi ka to wahala. Ele ka fiki yeng tu sule. Na hede da pala laso ne sadulo wasuna ke pitum natna da. Hadu Yerusalem dato. Merle potom nala. Ma kone fi sungu kutom kya se nodo. Ama mi kya ikate da. Hal ne sota tung ti muto na pikyo. Sei kulume ne tokme. Paham posot na esota na tra. Ela na katinga sitna mumatom esowa esolum na kya na pia na fisu nang tutung da. Esias wese pamumatom di matrumeto yo. Enyese mawe muwalke halna andrunya tem. Ami. Plau ngukuta pepma tacha Yesu to kwa kpete. E kam wale kiyeng sike tusele na efe. E ke wisutuke. E cha esunyata. Yesu Tomase. Mala sita fim na wisgu. Ye we emwa matom. E ka we na wisgu pa espa. Hatu Yesu femdo pupuki sepesi is nal kolo. Na sanga e wona e wisgu ke. E klapatana antunyata. Yela sosa kula na pala pa wato na pase. Awula ke lela. Na nyenta sosa ne sotom sasla ke lela. Ama Yesu na wana wisu ke tam e wana empa ke yila take. E lota e wana empa ke pelo wi e tainda apalo na paya e semalto ene elolonai. E wana empa ke wisu ta e teke yuru ke yim. Ewa tenang etale sato. Ela pa pititima na nol ka pase ne lato. Ewa na empa ke sarsotom ta. Yesu ha ke e solo ne sato lo ne wisu ku falo ke mpa pamoito. Mpa pamoitom to. E haure a palato ne telo ke tamke. Yesu na empa ke samda pisi is nalo kolo esutila epira kwamle Yesu Christ ka andunyata na ela etrilat na esatuto. Nyatoke esaba. Ewana empa ke fim dake. Esem kiyang tosu wuleke e fim ne piti. Yesu klasam ne fi. Yesu lolo e wesu esem e fim holonase Yesu ke eso piranka keke ilat na wasuldo. Yesu kyakase eso nyatake na etane nyesado na etungtung wi etro wisu tamnyongo todo ni etom. Mbame esrala na ekawato eko making na mayele na hese magle mpao na wisu na tambana eka pule kyaking na etateng na mato. Biblese patna papanda na pepewre esetili. Esato ko felro ntesem ko kyongu eso hage tane Yesu Christ tekpendo totole wesuku. Yesu kwent na te sato salga ke ne sirle ne sna e kya yange. Masinga no no kena mamake. Yewe eni mano ne tulu no no maso ete. Yenja njekna e solo na e sato tano na unwene wesu puwesa mu Yesu ne pase nyeto ne sunyata na tatem. Yembo nyelre sramina nani na yayi ne sunyata ne chaka ne sromo kune na picho. Taja Yesu machakan meseng nsaba matoke tiskato matulang manyamla nono mamung nke mawasro na macha fing malsato lam yurwe nchakase maweto ami. Yesu mo kono ko kesnang mpasrna nsrmo ko nyulunte tatna esesenda tisi nyuluteke lunga lunga. Tacha Yesu machang meseng nsaba motoke tiskato matulang manyamla nonogo mamung nke mawasro na macha fing mwesuto lam yurwe nchase maweto ami. Nono nsromase Yesu esunyatato esuwa ese esiunoto ye eyotandi elaktre iyiki pototo wena nanise esuwa wena nani totose Yesu hisa nye sato na mpasa esopiara. Yinja wisu na poto esi Yesu yotato yotrenai pa e femnentege solmota na nkalre etom na nchekna e yasukupang na ntengre yila mpapo solaito toso no sensi esitoto soto. Maka yiling papicho maka long enyi tewse ma mawe muking ke tam ke hale tnaga.